ꯁꯠꯊꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤ 13 ꯁꯨꯕ ꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ ꯈꯧꯕꯨꯝ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯟꯅꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯂꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯂꯦ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠꯇ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗ ꯈꯨꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯂꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯏ ꯍꯧꯃꯤꯟ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒ ꯇꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯤꯛꯄꯤꯔꯨꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯛꯅꯔꯛꯏ ꯅꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯌꯦꯜ ꯆꯔꯣꯡ ꯍꯦꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯂꯣꯛꯇ ꯀꯨꯝꯗꯅ ꯆꯦꯡꯍꯤ ꯁꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯀꯣꯏꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯆꯅꯤꯡ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯣꯟꯖꯥ ꯂꯣꯟꯊꯨꯞꯅꯔꯛꯂꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯀꯪꯈ꯭ꯔꯒꯗꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯂꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯎꯅꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯥ ꯂꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯈꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯈꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯌꯥꯡꯌꯪ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯅꯋꯥꯒꯨꯝꯅ ꯎꯈꯤꯗꯣ ꯈꯟꯈꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛꯇꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯈꯤ ꯆꯪꯅꯤꯡꯒꯨꯝꯅ ꯇꯅꯥꯟ ꯇꯅꯥꯜꯂꯤ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤ ꯃꯃꯣꯝꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯆꯅꯤꯡꯈꯣꯝꯕꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯒꯧꯅꯩ ꯆꯪꯅꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯅꯧꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯪꯅꯤꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯏ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯁꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯧꯃꯤꯟ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯂꯦꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯍꯧꯅꯐꯝꯅꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯄꯣꯛꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯅ ꯃꯤꯇꯥꯅꯐꯝꯅꯤ ꯀꯣꯏꯗꯥꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯥꯔꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯥꯅꯤ ꯄꯤꯛꯅ ꯅꯥꯃꯤꯕꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯐꯝ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯎꯔꯒ ꯄꯥꯏꯃꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯩ ꯈꯣꯏꯈꯣꯏ ꯇꯥꯔꯛꯄꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯜꯂꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯇ ꯁꯛꯂꯣꯟꯕꯨ ꯄꯨꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯍꯜꯂꯤ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯔꯕꯤ ꯅꯥꯄ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯅꯣꯟ ꯅꯧꯔꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯅꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯄꯥꯟꯕꯤ ꯁꯪꯂꯨꯗꯅ ꯃꯨꯔꯕꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯔꯣꯠ ꯑꯐꯣꯡ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯍꯜꯂꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯧ ꯂꯥꯡꯕꯨ ꯊꯥꯛꯄꯅꯣ ꯉꯉꯥꯟꯅꯕꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝ ꯅꯣꯛꯆꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯥꯕꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯆꯥꯔꯤꯛꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯁꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯀꯨꯆꯨꯅ ꯀꯨꯂꯩ ꯀꯨꯆꯨꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯁꯨ ꯋꯥꯡꯗꯦ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯇꯣꯡꯒꯥꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯇꯣꯡꯒꯥꯅꯅ ꯎꯔꯛꯏ ꯐꯨꯂꯩꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯨꯂꯩꯅꯅ ꯃꯧꯏꯗꯣ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯣꯝꯁꯥꯅꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯨꯝ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯀꯧꯅ ꯏꯍꯨꯟ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯦꯗꯣꯏ ꯍꯦꯔꯥꯎ ꯀꯥꯔꯕꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯕꯤ ꯊꯥꯖꯤꯟꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯖꯕ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯗꯣ ꯊꯕꯥꯛꯀꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯊꯥꯖ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯉꯛꯇ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯂꯤꯛꯊꯥꯡ ꯆꯔꯤꯛ ꯄꯔꯦꯡꯗꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯦ ꯂꯨꯇꯨꯡ ꯇꯥꯡꯕꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯂꯤꯜꯍꯥ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯑꯎꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯜꯂꯛꯇꯕ ꯉꯝꯍꯟꯗꯦ ꯇꯨꯡꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤ ꯁꯥꯕꯥꯅꯤ ꯆꯦꯡꯖꯔꯕꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯥꯞ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗꯧꯗꯅ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯈꯣꯝꯂꯛꯏ ꯇꯔꯨ ꯇꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯇꯥꯊꯔꯛꯄ ꯈꯨꯕꯣꯝꯅ ꯇꯌꯥꯜꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯆꯤꯟꯗꯨꯝꯕꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅꯦ ꯆꯅꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ
mahousaagi khusemna noiba paba naihali ningolgi hakchang kayani khutna metuna sembagum chang manana ilai charai magi marumda ningol mabu uraga auba mipum khudingna kalakna pham oirei una lakta lotcha bileirangni paribu muna yangjaba awaba pothajaribini chaningi pungningda paribu ngasi phawbada lairaba mapa leitraba kabui pakhang amani haina khanglei parisu adumna khanjai mathot karpa parigi pungningda nuksibagi wakhal ama lona lai chaningbu udaba ngamkhide matamna changsilakpaga loinana pungning wadu chaurei amana amagi matung inarakli homin kaminabi khunja amatana chaningbu pungning khangkhide chaningi pungning khangkhide lona thumna chaurei parigi wakhaldu nuragi pungningi leikonda khaibu khobum jingthakta khungi awang thangba chithekta khulakpigi mayumni madugi awang da pamhaibi mamai machagini khulakpigi yathangna atopa khunja amata mafam aduda ngasi phawba changlude khunna sigi awangda asumna nongsup thangbada atemba lamhang laikri pungning hunabagi masakni nongma numidang wagi matamda korau maisa kokhraba namiba sukhongdarakle parina awang thangba chingi adomda makuta u thambal ama pairaduna ahangba adomda lakle mafam aduda phamduna mahousagi phajabadu yengli mafam aduda lehaw leiren mapan amagasu uba phangi khulakpigi inkhonungni matamna warakhibana angang oiringaida sanaminarakpa pukri manaktana pari changba ngamkhidre changbadi changningi mara leiraba mapukningna mahousagum toraringba ngamkhidabanani haibadi toraringba haibadi chumna isam chamna leiba ngamkhidre haibani adubu chaningbu uningbagi khowlangba amadi tatana phawraklami poklami adugi mamiti pakhang khutta pariba u thambal asini makha pangna yenglakpada hinau pambi parengna khangudana miyeng thatli amuksu u wa mayam pareng laikri ngahak leiraga changningsu pullama pairaduna pukri adomda thorakle panthau mayok leikonda naitom satpi singelni thakta machem khada manaw tamdrabi mabu pokpi mamana singlaiba kitamphagum nura madom thamlai chingda tongbi oirabasu singchanba khangjadri lau singuba haijadri panthau leikonda lehaw mapandagi leirang hekjabana nuragi mathau oirei panthau mangan pharingai maitai khudaiba konsangdagi porakhiba khuji nachina nuragi khujeng paloinei numidang wairam oirakpada mathot karakpi changningi pungning nungoli pukri mapan yaurabada khutta paiba chapudo pukri mapanda thamle lehaw leiren makhongtana changlakle singel leikhongdagi nura magi tamlaba leirang khullaga lehaw leipanda yenglubada ningol chaningna sumna hairei isem saklabi leipalo laibak phaida ko nahakse samanabi urigum tangjan ningai leite haibagi khaningai su leite do loibi chadi khoiraba leirang leihi pambana singel nakta pairakani panthau leikol manung yai leirang punsi lomba phau naning tongna satkani nangi punsi ka leina nauna matau adu parina arapadagi yengli pelaktraduna manang nakpa sambal marumda changsilakle chaningi wahai du taruri pangjadabi chaningdi lehaw leikhongdagi singel amatang khunba tana chena pulakpa sambundu thokraduna samlang hektharaktuna nam yangda tarei lutung taba chaningi sabandu hek urubada pari pungning tujungki kalak chawba malangba kanna hunluraga malang som langbada khangba ngamloi ningduna chaning mabu konbagum tapna khongdoi hulai malang som langbada napa nigi samjoina lutung taba wairei ningol oibi changningna maugi singda chalhali korau mana sabane malangbana lakpane chaningi maithong thambaldu hanadagi helhali parigi mita chaning khobum jingda kolibi lairembigi masamakna laktuna lepagum urei mathot karakpagi chaningsu masada
waijin khamjilli apabi haupina sanaugi lengpakta hikthari angaubi gumpidu khutna tasille nuragi khwangda thonglakle ningthire chaningi sabandu kumdabi haupi marumda lona thumna tangjabi masagi ningthiba pumba phudonglaba sanagum masek mangal phaurakli changkholabi lutung samlangbu lebliba phirebne setchariba moongne onthokna su pakjare asumna ngahak leblaga pukhri manungda kumthare panthona saba kharadi sagi koigi pukhri dugi manung duda saba thongra suhai khara suhai koi kumthanaba tadanaba nantadanaba semliba amani ngasi phawbada hongkhidri mapung marai pharabi chaningbu puba ngamdana khanglei pari kumai yanglambadagi chaningbu ukhidrabada kalakpagum laknage ningladuna chaningi maikai laktuna tempak amalanglei asomda nana chaningna ising soktuna punna du thangalakpa chanaroduna punna du da palure chaning khangpre khangi makhutagi sapudu takiba khangaude khara thakta thadaraba punchi raklaba sapudu mache takhare pari di khangdri uraroi haiduna lamhang adomda chenthorei chaningna yangthorakpada pari chelambaga chanarure sawbagi muhutta noklei laurei migi punthugairaga lona chenba yabra pangal sonbi oibana ngasidi nangbu tanba phanglaroi adu kaya sangna chengani aina mapu asengbo oirabadi nahapu soidana phanglakhigani matam aduda punchi chupa egi nakta punduna thamgeko pari di chaningna mabu uraroi ningduna chelambani arapada leblaga laknage khalambani adubu hanal uthokrabada chenba ngamkhidre ningolgi menglaba khonjelduna laurokpa nokladuna onchille parina karemna duna yaton irang langna nokpadu ubada chaningi mapukta waro dabangam khidre hana di sauksinnage khalambani adubu naurabi pukningna tasengna saurabra haiba adu su khangdre amuksu pari matawdudan uningbasu phaurakli nokpa khangba pisum makhai su hore parina ithau thoksadana hairei aigi irangi warak oina punsi supa nanakta punduna thambige hairabade agi laibak phabani nahakki damak haiduna chingdagi uthambal ama purakli asimadi laurakho asimadi lanaragadra asimasul ragadra pari ningaidana mafam aduda phamthakre chaningbula hanningbadagi masabi pakhang nakta chaning nangsu chaning iksu ikai leptuna leire aigi nakta bu lakningba hunabra amuksu laknarei pari na pairiba singel adu ubada chaning khangba ngamdrabagum pari nakta changlakle hairei onthokna phajakreda kadaidagi oigadagi leirangi hauna sani arapa chingonda lona pomsatnaramina hakidamak helakpani leirang leipandagi singel subu heklakpa apangbi aigidi onthokna khoirangkhre aina purakpa sida leirang sigi punchiga ningol oibi aigi punchiga kari su khenade khalubada singel sibu hektuna aigidamak pubirakle aigidi laibak phabani leirang asibu aigi nakta punchi supa thamjage adubu singel asibu pamjaba chingi khoiraba nahakti khaina maisa langhoragani pangjadabi leirang su khoimumagi khakcharakpa punchibu arembada taredo asi mangaidana ningol haibasi singel babu hekludrabasu mathanata kenduna mangjagadabani changningna leirangdu loksille singel leisak yenglaga mapukningbu naurei parina mu hairei ningol pukning taba oiramlabadi amuk khananingai leitabani sabi sanau pukjel khanglabasu khangsinadaba saduna amukasu laknari amukasu chaningi matau yenglaga haraujari parina onthokpa nupa oibagi pukjelni changningdi apangbini parigi waduda chingnaraduna amukasu hairei aigi laibakta kari tholagadage haibadi khangde aduga aigi pukjel leptabagum lobadi loganuko ibung yanglaba ningolgi pukningbu karamna thajagadabano karamna yangi haribano adudi asengba khangani nahaki namit anidu yenglaga
Apangbi Sangning na yengu haibagum ikai ki thaduna maithong thangalai parina masana lokthop lekoi leitabadu ubada mathanata warauda bangam lakte yengu ningol na mapungning thangai sengna nungairam dramale misna animak tarangi pal langlakle parina adu hek yengu bada mi pai bagal loinana aidi chumna talangna rubani aigi kari mita pigi ira selibano parina mahaki phijina chaningi mamita sintharakpa pirang taithopire ningol atingba pungningda pari mabu kaya luna khanjabage khallamaktada pen khraduna sanaugi maithong thambanbu lahi chupagumna yangjari magi mamit anina chaningdi madu okpa ngamjakhide mamit uisinkhre makok ngawkhre sanaugi khongpham soirure maram laitana nungsa phuina honglei khangna amuksu handorari parina hairei adubu chaning nangna haibagumna tungda kari tholagadage haiba kanana sulepa ngamloi chaning mongphawna re phangge ningna taliba phangdringeida nungaine atanba kaubada phangningba phawi phangningba aduna nungaine changning parigi wadu taraga amuk puning halli amuka sumangda changsili loksing taraklabada ikaiba thunglare maithong puba ngamdraduna khongbi leimaida tak arapada meyeng lolei matam asimaktada pamhaibi pukri adomda ising sokadobagi lakli pukrigi kharada tariba akaiba pundu uraga kanagi punno haina leiduna yengna kharada kumthakre ising soklaga pukri mapanda kage leithorakpada ahangma mafam adomda sambal marumda pari chaning anina leplambadu urure makoi anidi ude pamahibina mahusagumna kauge ninglabasu kauba ngamkhidre mawol khaluraga chatlage haiduna lambirumda mamai olakle mahuksaga manadaba sajat urubada mama oibi magi mabukta chingnadaba ngamkhidre ingkhol chithek yaukre amukasu yenglei makoi anima ukhidre chingda tongbi chaningdo mama sakna nakolakpini mahakna amaromda mama macha anibu khulakpana yok thaktuna ki khanghandana ngasi phawba thambiraklibani wakhal langum pun khredo apam nungsi kaubana pari changning anina kisi parai laklangba thoklabadi mama oibi mahakna karamna thokani parina maitaini changning lamlanbini panthau laman toliba parini wakhal asimaktana pamhaibi ngasi phawda hingba ngamjaribani mahakna yarabasu chatnabinadi yararoido ani sigi leipun oiba mamana ukhi haiba pari changning khangdri parina hairei hayengdi chingda karusi chingi leirang heklusi kari haibage ipagi wa tadarabadi ai chatpa ngamloi kari haigadoriba mahusagi angang oiringeida pangchat chatlami adubu hujikti yadredo kari haina hangani nahaka leithiba chatluge hai na hangbasu mangaidana mangle aina aibu paluba yadeko karigi huranba chatpa sunatana nongladuna hairei adubu paridi nungsa thikre huranba natrabasu aibu panbiganune adunadi karamna leithiba chatke haigani aidi nupi machani kanaga chatminagani hanglaga kari haina khongani namanabe singani haibudana ahal loiraba ipada minamba ngamloi khanglakpa tholakpadi ai ngamjaroi aiga chatkani soidana haiba ngamgadra kari ngamdani nahang ngamloidara aidi kaibo imana hanglaga adumna khumba sungamloido adu hairaga aina haibiyura hairunu changning tokta toklasi tokpa yade aina hobasu natana nahangna hoba makhai horaga tokpaka yade awoibani changning aiso hairibasini awoibani phare aina thokpa ngangnajarage imada taktrabadi aisu chatminaba ngamlaroi imana khanglakpada kari khongbani aiga chatminai haina saugadrane saudi sauroi adubu karigino aina haijaba ngamloidawba adubu aina haibige hariba asini asumna makhoi ani ngangnaringai sida chaning khombigi mata gairemnai make adomda lakle mabani bu ubada arapadai kaurei chaning ita khulakpa ipana nangbu thehobani pari wa amata ngangamdana chatkige haina mamai leithoi changningna chatkiganu haina khamlei karigi chatkadauribano ipagi ming palakpada kirabro adu oireko pari kibagi nate ikaiba khulakpana sauramlagani chatlibase itagaremne nahak lakpa
ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯄꯥꯔꯤ 이bun가라 ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯅꯦꯛꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯆꯅꯤꯡꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯂꯦꯞꯍꯧꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ 18 ꯁꯨꯕ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯟꯖꯔꯦ